mun pian tuh tak dapat orang sakarat, napa yang bagus dibaca lain pada Yasin. Mun Yasin tuh karancakan sudah dibacakan surah Ar-Ra'du, Ar-Ra'd. Nah, surah Ar-Ra'du di juz 14 anekannya. Bacakan surah Ar-Ra'du. Surah Ar-Ra'du itu bila dibacakan maka roh akan cepat dimudahkan, dinyamanakan nang hendak mati itu keluarnya rohnya. Nyamannya. Lawan hari kelahiran sidin tuh ingatakan bila sudah nang anu tak. Nya biasanya orang mati itu kada jauh pada hari lahir sidin. Joran tuh bahari papatirnya aja. Ingatakan hari lahir bahari di mana? Oh, abah nih bahari lahir Jumat. Hari ini hari Arba hadangi malam Kamis bisa meninggal. Ini kayak itu. Nah, abah tuh lahir Jumat misalnya. Hari Arba nih sakarat. Nah, unggal kayak itu. Kada mau aja belum hilang anunya nih hadangi malam Kamis atau siang Kamis atau tak Jumat sakale. Ini bisa kayak itu. Ulun ada memarina hanya ini meninggal. Masuk rumah sakit di Ulin situ. Masuk mbah itu kada sadar lagi nang kayak itu aja. Duduk ulun dihiga bacakan surah Ar-Ra'du sampai tuntong. Mbah itu dibari banyu. Asa ada aja satites kah masuk ka wadah sidin. Ulun takone apabila sidin ni bahari lahir. Naham jenya anak diingat juga jurang di KTP bang tanggal berapa? Tanggal sekian-sekian, tahun sekian. Ulun buka di Google. Kan wah ini nyaman mencek tanggal buka di Google. Oh, sekalinya sidin lahir hari Selasa. Malam itu, malam Ahad. Ulun datang. Kikira apabila guru jar hadangi ulun malam isok atau isoknya. Hadangi hajur. Jangan tulakan kemana-mana, hadangi. Malam Senin ulun bulek ke hulu sungai datang telepon. Meninggal dah umak aja. Malam Senin tak. Hen jako luput lah. Karena nih artinya bukan tahu cuma mengira. Mengira bener Ya biasanya kayak itu bilanya lahir Selasa mati bisa tak Senin tak. Nah, makanya itu bila kita jadi anak tuh dilihat-lihat hari lahir kuitan sambil baca akan nang kayak itu tah. سبحانه وتعالى وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد السقاف وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ونخص لسيدتنا خديجة بنت خويلد الكبرى وسيدتنا عائشة الرضا سيدتنا فاطمة الزهراء سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وبنيه الحسنين سيدنا الحسن سيدنا الحسين ذريتهما أجمعين نخص منهم سيدنا الإمام سلطان الأولياء سيدي الشيخ عبد القادر بن موسى الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني وسيدنا الإمام أحمد الرفاعي وسيدنا الإمام أحمد البداوي وسيدنا الإمام إبراهيم الدسوقي سيدنا الإمام المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الإمام الفقيه المقدم محمد بن علي باع علوي سيدنا علوي عم الفقيه وجميع سادتنا آل باع علوي وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء نخص لأهل المعلى والشبيكة والبقاع وأهل البدر والأحد زنب الفريط والأكدار وأهل تريم وأهل الزبيد وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا أندونوسيا ونخص في الجاوي ونخص منهم لسيدنا الإمام الحبيب محمد بن عيدروس الحبشي سيدنا الإمام الحبيب محمد بن أحمد المهضار سيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبي بكر بن محمد السقاف الحبيب صالح بن محسن الحمد حضرة الشيخ كي هجي خليل بن عبد اللطيف البنكلاني وكي هجي محمد هاشم أشعري حضرة الشيخ محمد كي أسراري بن عثمان الإسحاقي وكي هجي عبد الحامد بن عبد الله بن عمر
Syekh Muhammad Syarwani bin Abdal Al-Banjari wa usulihim wa furu'ihim wa bi Palembang Darussalam wa nakhussu minhum li Sayyidina al-Imam Al-Qutub Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habshi wa usulihi wa furu'ihi jami' masyayikh wa talamizatihim man intasaba ilaih wa fi biladil Banjar khassah wa fi Kalimantan Janubiyah 'ammah wa nakhussu minhum li Sayyidina al-Imam قطب البلاد مولانا محمد رشاد بن عبد الله بن أبي بكر البنجري حضرة الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري الشيخ محمد شعراني بن عارف البنجري والشيخ محمد سمان بن مليا البنجري والشيخ سلمان بن عبد الجليل البنجري والشيخ المشايخ في زمانه أبي محمد أمين بدلي البنجري وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وجميع مشايخنا ومعلمينا في الدين ونخص مشايخنا الذين اتصل سندهم إلينا نخص منهم سيدنا الإمام المحدث أبويا سيد محمد بن علوي بن عباس المالكي سيد الوالد الأستاذ الحبيب محمد بن حسين بعبود وبنه الأستاذ علي بعبود والداعية إلى الله الأستاذ الحبيب حسن بن أحمد باهرون وكيهجي أحمد رضوان صاحب لغبانك وكيهجي سرياني بن رئيس وأصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم وجميع آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة يعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا يفرج همومنا ويكشف كروبنا يحسن أعمالنا وييسر أمورنا ويطول أعمارنا ويصحح أبداننا ويوسع أرزاقنا ويقضي جميع ديوننا ويقضي جميع حاجاتنا حاجات والدينا وحاجات مشايخنا وحاجات من حضر في مجلسنا وحاجات إخواننا المسلمين بسر النبي وآل النبي وبسر أسرار سورة الفاتحة بسم الله صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المصنف حفظه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدارين آمين إلى أن قال di antara hak orang tua kepada anaknya secara umum pertama jangan berkata-kata jahat kepadanya fala taqul lahuma uff seperti mengata aku koler pian kada adil lawan aku muar pian neh mudahan pian cepat mati dan lainnya dari kata-kata yang kasar kepadanya. Hak kuitan terhadap anaknya secara umum nang pertama jangan berucap nang kada baik lawan kuitan. Di dalam Al-Qur'an ditegaskan fala taqul lahuma uffin. Janganlah mengatakan kepada kuitan uff. Dimaknai kadang-kadang cih. Dijabarkan seperti kata-kata yang kasar yang lainnya.
Ulun koler. Pian kada adil ulun. Ading banyak dibari ulun kada. Muar pian nih. Bisa kan kayak itu tak. Muarnya umah nih ya. Muarnya abah nih. Dehen cepat mati. Itu kata-kata yang kasar, yang kada baik lawan kuitan. Dan kata-kata yang lain, kias saja. Banyak aja kata-kata lain yang bisa terjadi keluar di muntong anak kepada kuitannya. Itu nomor pertama. Jadi jangan kita sekali-kali bepandir nang kasar lawan kuitan kita. Apalagi kuitan sudah tuhala, jangan dibentak-bentak. Sian sidin ma'arit sakit hatinya. Mulai bahari sidin rancak nangis sudah. Mulai lagi maharagu kita lagi halus. Rancak batamuas lawan banyu mata. Batamuas, ya orang kalau batimpungas kah orang sini nyambat. Rancak aja batamuas sudah muha lawan banyu mata. Karena kadang-kadang terlambat nukarkan susu anak. Kadang-kadang kabab habis. Sawat tampaha dikamihi anak. Jaka tampahannya ulahan negara jabuk. Cuma ulahan Allah Ta'ala kada baja jabukan bang. Apalagi zaman bahari nang kabab kadada balampin. Orang tua bahari balampin. Ampari holo ano parlak di bawah. Takanak wah ini dia tahu di parlak. Orang tua bahari jangan tahu di parlak mbak. Diampari parlak di bawah balampin kena subuh batatapas mama nek. Mana-mana pasti baju abah, mana pasti baju aa, mana pasti nang lain-lain. Tambah kita pulang pekamih saban malam. Tak kadang-kadang kebanyakan banyu kamih tuh layau banyu kamih ke kepala mama. Layau ka batis mama kadang-kadang. Kemana-mana kah? Sian kuitan tuh rancak tatangis sudah. Lagi halus kita nih sudah menangis akan kuitan. Mulai kita berenak udah di menangis akan kuitan. Sakit. Maharago pulang, sakit pulang. Menyekolahkan rancak juga betamuas banyu mata. Nyekolahkan anak nih bayarannya. Bila kada bayar kada naik. Paksa kuitan bacare. Takutan anak kada naik. Kada kau berulangan bang. Misalnya kayak apapun dicari ya kan. Ya jorang tuha bahari bepandir saking sayangnya kuitan itu lawan anak. Mun anak tuh hendak nang dimuntung sidin, nang dimuntung tuh diluak. Padahal kuitan nih lapar parot makan jar anak mak ulun hendak nang dimuntung pian diluak nah diunjuk ke anak. Biar seorang lapar asal anak kanyang. Itu kuitan kita. Mun belum beranak kada marasa bang. Mun sudah beranak tahu tuh oh kayak itu leh abahku bahari. Oh kayak itu leh umaku bahari. Kayak ini rasanya beisi anak. Nah, makanya jar pepatah rajin apa? Lam yadzuq lam yadri. Mun kada marasai kada pacang tahu. Mun sudah tarasai beisi anak, apalagi anak racap. Nang setahun keluar. Desawat tuntung nyusul seikong datang pulang seikong. Tahu toh. Orang bahari banyak nang kayak itu sing haja supaya jurang lapah tuh sakakali kaina nyaman. Orang tuh bahari bisa kayak itu. Jadi belum tuntung lagi seikong di nyusul keluar pulang seikong. Ya nang susu bisa taparabut tak. Nyang kawannya ading nak nyusul, nyang kakak nak nyusul. Maka sama pada di kanan nang dikehendaki, dah mau dia ndak di kiwa. Ya nang susu kimpis sebelah tak. Orang tua bahari lu banyak kayak sasarahnya. Orang tua bahari supaya susu kada taparabut apa aja diunjuki kutang seikong. Jadi misalnya adingnya hendak nyusu di sebelah kanan nek, kakaknya unjuki kutang heula. Kutang puga, kutang hanyar. Mau pong kutang nama teh lambuan tuh diunjuk ke anak. Kutang puga diunjuk tuh sasarahnya. Jadi kena bilainya rindu atau hendak menyusul kutang tuh dikucupnya. Nah orang tuh bahari kayak itu sasarahnya. Ulun kada nang ujaran lagi dasar kayak itu. Lawan ulun melihat paguruan ulun seorang
Guru ulun loh melajari hadis bahari di pondok. Targhib wa tarhib itu sidin melajari bahari di pondok. Jadi sidin tuh acap bisa anak. Nah jadi pas anak sidin halus to keluar, kakaknya nih supaya jangan berabut susu umanya jadi unjuki kutang puga ta. Pian anak nuruti silahkan. Bapak diijazahkan aja. Wah ini dede lagi ya, nah kayak itu. Jarang ada ini orang anak banyak. Paling banyak 3, 4 ya paling banyak dah. Tuh gina asa kayak apakah? Asa nang kahantuan aja di rumah. Napang saikong bahembur, saikong badarakay. Apakah ada nang asa kahantuan di rumah kuitan? Nah jadi kita sebagai anak nih sebenarnya mulai lagi halus rancak nangisakan kuitan sudah. Ayo bertekad bulat. Tuhani barang jangan nangisakan kuitan lagi. Jangan sampai kata-kata kita menyakiti hati sidin lalu sidin tak tangis. Jangan sampai nang kayak itu. Cukup sudah kita dahulu menangisakan sidin. Nang ini sudah Tuhani jangan lagi menangisakan sidin. Pasang di dalam hati niat, aku hendak membahagiakan umma abahku. Pasang dalam hati itu. Jadi apapun kita, nang penting niatnya hendak membahagiakan mama abah. Kedua, jangan berbuat jahat kepadanya, wala tanharhuma, ayat Al-Qur'annya. Seperti memukul, apalagi membunuh. Memukul kuitan haram, hukumnya apalagi membunuh. Abah ditampilingnya, umma ditinjaknya. Ada nang umma ditumbuknya pakai halo bahari. Jadi inya nih hendak minta apakah kayak itu nah lawan kuitannya lagi sembahyang amok ambilakannya halo tumbuknya kuitan pakai halo langsung gila orangnya mbah menumbuk kuitan pakai halo tadi tahu ya lah kok halo nang pasangannya lasong. Nah, tuh halonya bila ada halo kalasong tuh rarasokannya. Bahari tak pakai lasong tuh gasan numbuk beres sampai jadi galepung. Nah, tahu lah kakanak lasong. Udah tahu kakanak wah ini lasong, kakanak wah ini tahu di pabrik aja. Udah tahu di lasong. Kita bahari bisa menumbuk untuk takop. Hendak makan limpeng menumbuk dulu beres nih. Supaya kawa maulah limpeng. Bahari orang hakon dabuk batu tumbuk nang kayak itu. Karena tak kadang-kadang napa pandan napa bahasa sini napa pudak pandan nah hijau tuh nah tak kadang-kadang ditumbuk-tumbuk juga malah nikakan macam-macam bila pandannya banyak. Mun orang maulah tikar halo tuh tak pakai gesan menumbuk. Nah pangarannya ingin tak purun, nah purun bener aja purun menumbuk aku. Jadi purun bener numbuk aku. Nah tak pakai itu nah orang menumbuk gesan mau ulah lampit. Lapah orang bahari lapah tapi sehat. Orang bahari itu lapah gawiannya tapi sehat. Jarang orang bahari itu berpenyakit. Kamana-mana berjalan paling harap bisa beda tinjak orang bahari wages orang sehat-sehat ada kita wah ini bang kendaraan ada mobil ada lalu batis kada tapi bagarak makanya berpenyakitan. Jadi ujar dokter kesehatan itu sebenarnya bisa dijaga dengan berjalan batis. Makin rancak kita berjalan batis insya Allah makin sehat. Nanti orang-orang Cina nya banyak berjalan batis. Orang Jepang banyak berjalan batis. Ka kantor berjalan batis, ka kabun berjalan batis, ka mana-mana berjalan. Padahal inya nama ulah Yamaha. Inya nama ulah nang segala macam sabida motor to kirimnya ke Indonesia kita nukare. Inya berjalanan sana. Inya berjalan jujur to kada percaya tulah ke Jepang pian. Orang Jepang tuhnya berjalan ketujuh. Nah situ kamarinya ketujuh berjalan. Ada Jepang berkendaraan. Cuma kadang-kadang orang lebih suka berjalan. Makanya sehat-sehat orangnya.
Buan Afrika tuh sehat-sehat. Buan Afrika tuh nah hirang-hirang. Inya bila di Arab tuh pian berjalan, buan Afrika nih lacu-lacu. Karena inya mahir berjalan di hutan. Di hutan inya kan ada istilah pakai koper. Buan Afrika tuh kain di babetnya, kain, baju, salawar, cancut, kutang. Buat aja. Cancut tuh bahasa orang tua beri. Cancut, kakanak lo tahu lah cancut ikam. Nih ada tahu lah. Anak-anak ini udah tahu dicancot, dosa gini padahin, apanya cancot tuh dosa. Orang tua beri tahu dicancot. Nah buat ibuhan Afrika, bebetnya, jaratnya, jujungnya di kepala. No, inya berjalanan tuntungan mabit di Mina atau pian bila musim haji itu. Tuntung dah nih, mau ambil napar awal misalnya. Tuntungan sudahnya, tahallul sani habis dah artinya melontar atau habis dah baginya. No, inya bulikan tuh menjujung kakadut nang kain tadi di kepala. Kada dana istilah takutan gugur laju-laju. 4 lingkang ulun, 2 lingkang inya. Tuh kita na menyilip, dakawanya laju-laju. Nya mahir bukah di hutan, basasahan lawan singa, lawan macan. Awak nampak turun di mobil, naik mobil, nebah hendak ngalahkan orang. Afrika katanya sehat-sehat orangnya, nya ketujuh berjalan. Nah jadi pian-pian nang mana hendak sehat mulai dari sekarang rancaki berjalan batis. Rancaki, nah, mulai nang turun sembahyang subuh di masjid nek arah ke kapal 17, 16 itu berjalan, 2 pal berjalan hingga pal 16 tak sampai ke masjid di situ. Oh boleh pulang ke sana subuh rancaki aja berjalan. Nang mana-mana kada sawat berjalan nukar alatnya nang treadmill kah orang nyambat nang jalan di tempat nang kayak itu tak. Karena ajar bila sudah buka pinasa sa 5 menit atau 10 menit hantam bila sudah berjalan 5 menit 10 menit hantam buka semenit. Kayak itu jadi sehat jar awak. Semuaan penyakit tuh berjalan itu kuncinya di situ. Kita nih jadi penyakitan kurang berjalan. Jalan nih guru tapi bisa ada motor. Untuk ada berjalan ngaratnya. Itu balalah. Balalah itu bahasa orang tua beri. Kamu tahu lah balalah. Tahu aja lah. Nah, anak kau ini dia tahu di balalah. Berjalanan dia tahu. Nah, jadi lawan kuitan tuh lah jangan dipukul, jangan ditampiling, jangan ditinjak. Apalagi sawat membunuh lawan kuitan. Tiada menziarahinya lebih-lebih lagi ketika sakitnya. Kada suah lalu mailangi kuitan. Menziarahi itu maksudnya mailangi. Kada bisa mailangi kuitan. Garing kuitan ya kada datang. Telepon masuk kak aja, abah garing jenya ading, aku haur aja, sampai abahnya tuh seminggu dah di rumah sakit, iya kada datang juga, kada bisa mailangi kuitan, padahal rumah parak aja, jaka abahnya diam di Anjir, inya diam di Banjar, paraknya, jaka abahnya di Anjir, inya di Makkah, ku kurang tambah. Lapah bulik inya di Makkah ada ini kada di Banjar situ ya kada menunti rancaki bailang wadah kuitan saminggu tu sakali kah mun sudah balainan rumah wan kuitan saminggu sakali mailangi sidin bila bailang tu jangan bawa jariji 10 bailang tu ada nang dibawa membawakan wadah cincin kah cincin tu bisa lubang 1 mun dikalawa lubangnya 3 ada juga lubang 4 cincin apakah mun cincin di ilong berabai situ luangnya 1 aja tapi luau gonol. Ada di Kalawa tuh cincinnya lubang 3 tapi halus luangnya an pilih mana pian luang 3 tapi halus luang 1 tapi gonol milih mana pian. Cincin bawakan apakah kuitan kuitan katujuh makan sate kambing tukarakan sate kambing parak udah hari raya nih banyak lo orang yang beli kambing rajin
Nah di sate kah kambing itu atare kuitan. Makan kambing itu bagus. Ada kalau kita belajar di kitab Kaifatakunu Ghaniyan semalam. Nah pajar Nabi di antara nang disunnahkan digaduh di harago itu maharago kambing. Karena aja Rasulullah al-ghanamu barakatun, kambing itu berberkat. Mun Nabi sudah menegaskan kambing itu berberkat, kenapa kita kada hendak belajar makan kambing? Mun maharago mungkin kita kada bisa makannya barang belajar. Yalah nang mana-mana kada bisa makan kambing, ayo belajar dari sekarang. 2 hari ke 3 hari lagi ada raya nah. Sawat tay belajar 2-3 hari ini kak warung sate kambing itu cucu been. Ya apa rasanya kambing belajar, niat belajar makan kambing karena Nabi paling ketujuh daging kambing. Niat kita nuruti Nabi. Dan bila dipadahkan Nabi berberkat, berarti daging kambing itu maulah nyaman, maulah sehat. Amunnya kita makan kambing jadi penyakit, itu kada salah kambing, salah nang mamasak. Kambingnya kada salah, jangan kambing terus disalahkan. Or aku aja kambing dikambing hitamkan. Kambing dikambing hitamkan, kasihan kambing. Belajar nang tukang masak kambing dena, belajar cara memasaki kambing nang supaya sehat gesan awak. Karena kambing itu menyehatkan ya. Di Arab tuh orang hari-hari makan kambing. Ada apa-apa Di kita makan kambing langsung tensi 200/170. Wah, langsung si Dena aja mah. Langsung sih. Kenapa lah? Bermusuh benar wan kambing si Den. Belajar cara memasaki bujur kayak apa. Nah jadi kuitan tuh diilangi. Cuma mailangi kuitan itu bawakan sidin napakah. Ini ada juga pang nama ilangi kuitan katuju tapi nak minta duit. Wan kuitan minta duit, awak sudah bebini. Seorang sudah babini, sudah beranak, minta duit wan mama, purunnya datang ke rumah bakujok. Tuh jawabannya paham dah kok, le datang tuh kada berduit tuh di rumah. Tak kena beres disusur di rumah kuitan. Beres ada kama aja, hanya rimbah diunjukin duit 300.000 oleh umanya. Beres ada kama aja, ada aja umanya di Padu. Tahu lah Padu pian? Padu tuh dapur. Padu aja orang kalua. Padu. Makanya mon bahasa Indonesia bersatu padu tuh bagus. Tapi kalau bahasa kami bersatu padu kurang bagus. Berarti sarumah ngarannya dapur besampo. Itu bersatu padu ngarannya, bersatu padu. Kapadu jarang orang kalua amuntai padu itu tak pakai. Tahun dianjirnya lah. Tak pakai lah padu. Ka dapur lo kok. Ambilkan pang jano di dapur aja, jarang di padu ambilkan. Apalagi kakanakan mah ini tahu di padu. Banyak anak dipadu aja kanakan. Itu patut kakanakannya belajar bahasa orang tua beheri supaya kita nih melestarikan bahasa kayak tanah. Ya banyak bahasa wah ini nang hilang. Kayak susudu itu patut dipakai masih wahine. Kita nih or sindok tia sindok susudu ja arwah nini beheri. Ambilkan nam susudu aja. Susudu gesan sindok tuh ya susudu. Nah tuh patut dilestarikan bahasa tuh pantir kita. Jadi kena esok bila makan di warung cel susudu ada kah hendak? Susudu. Kemudian masam muka di depannya, lebih-lebih menutup hidung ketika membersihi air kencingnya. Itu tak masuk perbuatan jahat jasiden. Masam muha di hadapan kuitan. Utoh jasiden. Maruom muha. Bahasa kami di Kalua tuh maruom. Maruom. Bahasa sini apa? Marangot. Ya, nah ya tak.
bahasa kami di kalua maruom muha jakanakan wah ini manyon katakan wah ini manyon maruom toh sih yak orang sarek kayak itu leh haram kayak itu ada penangguitan masam muha sampai jasidin betutup hidung micik hidung di hadapan kuitan ketika membersihi kamih sidin kuitan digaring bakameh kita membersihi nah bebicik hidung tapi sidin melihat itu jasidin termasuk gawian haram juga dimun kita nangka kayak itu tuh mau hendak micik hidung mama abah kita kada melihat mun sidin melihat lapas kayak itu adabnya tuh kayak itu lapah leh maharago kuitan nang bakamih dibasuhi bahira dibasuhi lapah bener ujian kesan anak bahkan mungkin anak tuh bisa tapandir jaka pinta akan talak dunia sekali ini jar kesan apa talak dunia tak supaya kuitan lakas mati orang nang dipintakan talak dunia tuh nang sudah masuk ICU nih nah nang sudah nang kada sadar lagi sudah nang itu nang talak dunia nang dipintakan talak dunia tujuannya bukan hendak memati memudahkan roh keluar kayak itu niatnya mun pian to tak dapat orang sakarat napa nang bagus dibaca lain pada yasin mun yasin to karancakan sudah dibacakan surah al napa guru surah napa nang ar-ra'du ar-ra'd nah surah ar-ra'du di juz 14 anekannya bacakan surah ar-ra'du surah ar-ra'du itu bila dibacakan maka roh akan cepat dimudahkan dinyamanakan nang hendak mati itu keluarnya rohnya nyamannya lawan hari kelahiran sidin tuh ingatakan bila sudah nang nya biasanya orang mati itu kada jauh pada hari lahir sidin jaran tuh bahari papatirnya aja ingatakan hari lahir bahari di mana abah nih bahari lahir Jumat hari ini hari Arba hadangi malam Kamis bisa meninggal ini bisa kayak itu nah abah tuh lahir Jumat misalnya hari Arba nih sakarat nah unggal kayak itu kada mau aja belum hilang anunya nih hadangi malam Kamis atau siang Kamis atau tak Jumat sakale ini bisa kayak itu ulun ada mamarina hanyar ini nah meninggal masuk rumah sakit di Ulin situ masuk mbah itu kada sadar lagi nang kayak itu aja duduk ulun dihiga bacakan surah ar-ra'du sampai tuntong mbah itu dibari banyu asa ada aja satites kah masuk ke wadah sidin ulun takone apabila sidin ni bahari lahir naham jenya anak diingat juga jurang di KTP bang tanggal berapa tanggal sekian tahun sekian ulun buka di Google kan wah ini nyaman mencek tanggal buka di Google sakalinya sidin lahir hari Selasa malam itu malam Ahad ulun datang kikira apabila guru jar hadangi wijaulan malam isok atau isoknya hadangi hajur jangan tulakan kemana-mana hadangi malam Senin ulun bulek ke hulu sungai datang telepon meninggal dah umak aja malam Senin tak hen jako lopot lah karena nih artinya bukan tahu cuma mengira bener ya biasanya kayak itu bilanya lahir Selasa mati bisa tak Senin tak nah makanya itu bila kita jadi anak tuh dilihat-lihat hari lahir kuitan sambil baca akan nangka itu tah talak dunia tuh napa guru jar bacaannya jar talak dunia tuh pian mau hendak memberi orang banyu talak dunia cari di Quran nang bacaannya ada tabuat maut bila ada maut bacakan kullu nafsin dha'iqatul maut tuh masuk juga karena tatamu di Quran ayat apakah bila ada tabuat maut buat
Itu termasuk talak dunia, artinya mati. Nah, talak dunia tuh maksudnya memudahkan roh keluar, bukan mematii kan dek. Ada mau juga mati orang, cuma memudahkan roh keluar kayak itu. Kemudian mengutamakan istri daripadanya. Nah, ayo bisi bini nih lebih mengutamakan bini ketimbang kuitan. Badusa lalakian kayak itu. Apa ujar bini? Ih taros. Apa ujar kuitan? Wani menolak. Bila bininya nambah pandir, ih aja. Laju pada motor bergerak. Kada wani wan bini. Mun aku guru aja kada menuruti umanya to bememai di rumah. Kada kawakah pian menstop montong bini nang bememai itu kada kawakah? Sedangkan kuitan seorang di rumah sakit hati gara-gara kita menolak kehendak sidin. Kehendak sidin tuh wajar aja. Lain mun kehendak sidin kada wajar. Aku tuh hendak minta tukarakan emas 7 kilo. Nah itu kada wajar ngarannya di mana-mana mah datangnya duit. Itu paksa bapak dah beujur. Kadina wajar aja. Toh tukarakan 6 hayam panggang. Umani liur asa kaliliran hendak. Ngerti lah kaliliran. Jarukan ini ngiler. Kahahandakan kaliliran jorang kalua. Kaliliran liurnya asa hendak makan ayam panggang. Sudah langsung bergerak. Seorang kada kawa Gojek telepon akan. Cuma dianjir ini Gojek kada de. Paksa tulak seorang. Siapa kan yang disuruh? Nah tukarkan ayam panggang di wadah sano atarakan wadah umako. Kayak itu lakas bergerak. Niatnya supaya kuitan itu himong. Ada ini kada sudah kuitan menyuruh kainapang mak jangan menyuruh-nyuruh ulun tarus nah. Sekali bini nama nyuruh tukarkan inggih langsung tulak. Tungarannya talalu sayang lawan bini dibanding kuitan. Talalu mengutamakan bini. Ingat aja kalau pian kisah Alqamah. Ingat aja lah berapa kali dulu ngisahkan di majelisnya. Alqamah itu sahabat Nabi. Melihat Nabi hari-hari. Sembahyang berjamaah hari-hari lawan Nabi. Ayo apalagi pian harapnya amalan Alqamah. Setinggi apapun derajat wali kutub, kada kawa mengalahkan derajat para sahabat. Karena sahabat itu yaqazah dengan Nabi setiap hari. Ayo. Sekalinya Alqamah baya sakarat hendak mati, hendak wafat, Alqamah ilatnya karas, kada kawa membaca la ilaha illallah. Sahabat ini melihat Alqamah sakarat membisiki ya di telinga la ilaha illallah. Kayak itu aja dah kawa ucap. Karas ilatnya. Dilaporkan kepada Nabi. Datanglah Nabi na menjangoknya. Ketika Nabi datang, Nabi menalkinakan di telinga. Tetap karas. Nabi nang menalkinakan ya karas. Kada kawa menyambat la ilaha illallah. Akhirnya Nabi berucap napa? Adakah Alqamah ni berisi kuitan? Ada aja sahabat di mana kuitannya? Tuh mamanya Rasulullah berdiam di ujung jalan sana. Jadi kita wah ini arah ke Hapau sana berdiam kuitan. Oh, ya Nabi, kenapa? Maka mamanya berdiam di situ. Ya amjar kada nyaman hati lawan Alqamah. Makanya kuitan hakun basing berdiam daripada sarumah lawan Alqamah dan bininya. Jan Nabi datangi mamanya Alqamah. Datangi ya. Kami menyampaikan pesan Nabi bahwa Nabi menyuruh pian datang menuntii Alqamah nang lagi sakarat. Jawabannya. Aku deles kayak apa? Ada macam datang. Ngerti lah deles. Dalesan kayak apa? Kada macam datang jawabannya. Alqamah tuh tohok dia nyakiti aku. Inya melawan akan bininya taros. Aku ni kada di apa-apainya. Aku ni kada tapi dihirani. Bini aja digeriti taros.
Bini aja harus di nomor satukan. Aku nih kada tapi dihirane. Aku sakit hati jomanya. Baik aku balain rumah pada sarumah lawan minanto lawan anak nang kada pasian. Jadi pangpian kada hendak datang lah. Dak jomanya. Bule ke sahabat tadi. Ya Rasulullah, mamanya Alqamah kada hakon datang karena terlalu sakit hati. Dah ya Nabi, siapakan kayo. Cari kayo. Gasana Pak Rasulullah, manyalukot nang ini bang. Salukot ranai nang ini. Ngerti ya lo, disalukot. Dibakar. Salukot ya Nabi ranai nang ini. Daripada kenainya dimakan api neraka, baik wah ini dimakan api di dunia. Salukotnya sudah ranai. Padahal kan umanya mun hendak melihat anak karena salukot, kadusah datang ke sini. Bahasa pulang sahabat tolak tak. Kami nyampaikan pesan Nabi, ujar Nabi, mun pian kada datang anak pian disalukot sidin. Mun pian hendak melihat anak pian disalukot, dosah pian datang. Kami medahkan waraah je sahabat. Dintukah jomanya Alqamah. Kada telah dalam riwayat dintukah atau kada. Dintukah aja. Je sahabat. Apa ada kuitan, ngarannya kuitan. Sabungul-bungulnya anak sayang tuh pasti ada. Nang kasar lagi nah, tambuk-tambuknya anak pasti sayang tuh ada. Ya orang tuh baharin apa? Biar sapanggel tuhai kau jadi hantu tatap anakku jesiden. Yalah kawala menafikan ninda. Dasar seorang nama maranakakan. Biar anak tuh sapanggal bentuknya hantu, tatap anak sidin. Pasti ada sayang. Biar hantu bentuknya sapanggal, tatap sayang tuh ada di dalam hati. Dengar anak hendak diselukut Nabi, nggeger umanya tulak. Ngerti lah nggeger. Nggeger tuh bagagas. Nggeger je orang tuh berjalan. Nah, ayo di mana anakku di mana? Itu di rumahnya. Oh, langsung umanya nah tulak. Datang emang hadap Nabi, ya Rasulullah, ulun memohon jangan anakku disalukut, jangan. Kasihan jangan tuhok maranakakan bahari. Ngenelekan tuhok jangan disalukut nepei hintau ako mun disalukut. Kada jan Nabi mun hendak si Alqamah kada disalukut, pian hakonlah memberi ridho lawan inya. Bila pian ridho aman Alqamah kada pacang kami salukut. Pada umanya nih langsung ibu ucap ulun ridho lawan Alqamah. Bujuran janabe inggih ulun ridho apapun kesalahan inya dulu sudah ulun maafakan, sudah ulun ridho akan wahai Rasulullah. Bisikin Nabi ya, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ja Alqamah ini wafat. Akhirnya Alqamah wafatnya husnul khatimah. Untung mamanya masih hidup. Coba aja kakuitan sudah meninggal. Napa kabar? Nih bisa mati nang kada baik. Untung mamanya masih hidup. Nah tuh gambaran. Kita dibanding dengan Alqamah. Siapa kita? Alim kada, soleh kada, wali kada. Tatamu Nabi desuah. Jangan tatamu tamimpi aja kada suah. Banding dengan Alqamah. Alqamah tuh hari-hari melihat Nabi, jadi murid Nabi, berjamaah lawan Nabi. Ayo, hebat benar nih, hebat pada wali kutub. Karena melawankan bini, wani lawan kuitan, matinya hampir su'ul khatimah. Untung mamanya merelakan. Nah itu pelajaran benar tuh kesan kita. Jadi kita menjadi lalakian ini pasang prinsip. Suami-suami takut istri itu ada waktunya. Tapi bila berurusan dengan kuitan, bini menjatuhkan harga diri kuitan, bini wani lawan kuitan kita, itu tidak ada kata maaf bagi dia. Tidak ada itu. Hah? Kita harus, napa yang ikam waninya lawan mamako? Muyak aku jar melihat sidin panang itu. Ada boleh itu mama ikam. Kayak itu tegas saja. Keluarkan kejantanan kita. Ayo, nanjagau tuh kayak itu ketika melihat munkarat, wani kita berdiri.
Jangan seumuran jadi laki itu takutan lawan bini. Nang takutan tuh ada babnya nang lain. Bini kah pina gagarunom harumbu runom kuar bepandir mamai di rumah kuciak di rumah bini bamamai. Nah tuh kita berenai aja berenai. Nah itu kita mengalah mudilnya takutan lawan bini padahal kita mengalah kada hakun debat. Itu nang pas ada ini kuitan dihina tetap aja mengalah lah luput nih to padahi bini to padahi bini haram tuh igam waniwan kuitan to waniwan bintuha haram. Jangan sampailah kita jadi lalakian lebih mengutamakan bini dibanding mama. Makanya nang jadi ratu bagi lalakian tuh di dunia mamanya. Sedangkan bini itu jadi permaisuri. Nang ratunya tetap mama, permaisurinya bini. Kayak itu orang. Lah lalakian tuh dengari talinga bujur-bujur kok. Jangan tapi nang lagi bujang Pak Asian wan kuitan udah imbah kawin wani bener malah wanakan bini bang iya bini juga dasar wani wan mintuha laki nak beri duit lawan kuitan langsung menggecek ini laki ini mau kai duit di kantong 100.000 namun juga kuitan mau nyambini menggecek 50 aja ya padahal banyak aja berduit cuma nyambini ini dasar benci lawan mintuha tuh dasar benci. Jangan lah itulah jangan bagus-bagus anu diarahkan bini itu kayak apa lawan mintuha supaya baik. Nah, itu orang jangan sampai kadawan nih tegas saja belajar tegas jadi kuitan dan berbuat jahat yang memalukan keduanya seperti judi termasuk slot ya judi online dan mencuri minuman yang memabukkan dan keperempuan dan lainnya dari akhlak yang jahat kepada mereka. Anak bagawi maksiat itu ngarannya jahat lawan kuitan. Kenapa? Memberi malu kuitan. Anak siapa gerang ya nang hanyonyong tengah timbuk tuh jarang. Tupang aja anak julaknya tarbe tuh jar. Misalnya, entah maaf lah mau dengaran tarbe sini. Tuh jar anak julaknya tarbe tuh jar. Nang hanyonyong mabuk di jalan aileh jahan. Beri supan kada lawan kuitan. Itu termasuk perbuatan nang kada baik lawan kuitan ngarannya. Mau hendak mahimbungi kuitan tuh nang tulak ka majelis. Himong hati kuitan melihat. Tulak sembahyang berjamaah, himong sidin melihat. Berbuat baik nang lain-lain, himong sidin melihat. Namun tagawinan jahat nih ya Allah, kasihan kuitan, kasihan. Kemudian ketiga, berkata-kata mulia kepadanya. Wa qul lahuma qawlan karima. Seperti mendoakan keampunan kepadanya sehari 5 kali. Mbah tuntung sembahyang tah, Rabbighfirli wali walidayya dibaca. Atau nang disuruh tuh antara adzan lawan iqamat Rabbighfirli wali walidayya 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 warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, itu disuruh benar tak? Meminta izin ketika musafirnya bila hendak tulak-tulak tuh nah minta izin wan kuitan bepadah hendak tulak tak ulun bila sekali seminggu tulak kawadah mama kawadah abah karena bila tulak tuh bapamitan apabila balaboh jaseden lah nak Banjar tuh kan balaboh orang nyambat apabila laboh jar hari ano bahai doakan ya, mudahan sehat dan banyak barajaki itu orang wan kuitan tuh hendak tulak-tulak tuh bepadah
Ini kade hilang di rumah. Tumat hilang. Sampai nambah tangkur nyiro kuitan mencari apalagi anak bibinian lah, haram hukumnya si bujang-bujang ini nah. Keluar pada rumah kada beizin lawan mama abah. Hati-hati benar. Bapak dah bujur-bujur. 2 hari kada bulik. Sehari kada bulik di mana bemalam. Seorang bibinian. Hati-hati benar itu. Atau urusan yang lainnya. Nah, atau urusan apakah bepada wan mama abah atau minta doa nang ianya wan sidin juga. Menjawab dengan lemah lembut ketika dipanggilnya, mun mama mahiau lemah lembut. Toh pun itu. Toh nepa. Atau mun bahasa buhan pian kasar bang. Tapi mun di Kalua bisa tak pakai bang. Toh jadi kuitan nepa mak ya gitu nya di Kalua dasar pandirnya nyareng-nyareng gitu. Jangan dipadahkan katulahanan kuitan lah dasar lugatnya nang kayak itu. Orang Kalua tuh nyambat panya aja nyepanya ada kita membalik nyepa aja. Betul orang Kalua tuh bila betakon panyangin to aja. Panyangin to maksudnya napangin to itu panya nih kalau kata cuma mun mahiau bapaknya tuh bisa panya orang kalau atau menyingkat panya cuma lain panya mun panya tuh napa mun panya itu artinya abahnya itu panya utoh aja manya utoh lawan panya utoh nang bahaya tuh ngaran anak kian amun nang umanya ada bapak, oh manyakian ada bapak. Mau ahyau abahnya bang, oh panyakian. Nah ngaleham. Di kalau bapaknya orang mahyau abahnya tuh panya. Bila 2 laki bini tuh pemo lawan mamo. Oh pemo aja, panya mamo aja. Itu orang keluar aja. Malah jari pian tah sasambilan bahasa Kalua. Lo pinata pabini orang Kalua kaenahan. Jangan takajut pian. Atau tapalaki kawan orang Kalua. Jangan takajut mendengar bahasa orang Kalua pina aneh-aneh itu jangan. Dasar kayak itu bahasanya. Ulun mun keluarga tuh lah tak kumpulan. Bini ulun tuh nganga bila mendengari. Ya kada tapi paham kada. Kalau warga kami ini bisa baru jauh pandir. Ngerti lah baru jauh. Nang tumbur tuh nah. Dipenya kau nek jam. Jak si kong nek. Nya pandir kayak itu. Jadi bini nih kada paham. Apanya nanti pandirakan orang nih jar. Kada pahamnya. Nganga jadinya. Sama ya juga ulun bahari ulun waktu hahanyaran keluar daerah maksudnya sekolah bahari waktu sekolah di Martapura bahari ulun rancak nganga mendengar pandir orang Martapura rancak bahari pina kada paham saurang mahir bahasa saurang lalu kada tapi ngerti ya bahari itu cuma lawas kalawasan kan akhirnya mengerti kayak itu nah itu pang kekuasaan Allah Ta'ala lah sama pada badiam di Kalimantan Selatan. Tapi orang Kalimantan Selatan ternyata memakai bahasa Banjar. Ternyata bahasa Banjar pun versinya banyak. Banjar versi Kalua. Lain tak? Lain. Bah, pian tak Kalua tuh sakit parut marit tertawa. Apalagi kita kumpulan nantuha-tuhanya. Bah, selamat pian mangalangkang pian tertawa. Dengarkan pandiruhan nantuha-tuha tak. Habis keluaran bahasa nang bahari-bahari gitu nah. Bahasa zaman penjajahan tuh habis keluaran. Orang tuha bahari. Rame sebujurnya bahasa Kalua ada. Cari jadi TikTok sapi sial pandir bahasa Kalua. Itu ada akun TikToknya ubuhan Kalua, nang ubuhan jirak, habau, ubuhan nang bengkiling. Itu pandirnya nahap Kaluanya ngenta. Talan, purai, wadah kami itu purai, nahap pandirnya ngenta.
Muntah ke pasar kaluanya tuh kada nahap. Pasar Kalua tuh banyak campuran orang Nagara, orang Amuntai diam di Kalua, lalu kada murni lagi bahasa Kaluanya. Coba pian tak ada lembeh, tahu tak? Ada loko rekaman di TikTok nang viral tuh napa? Penyang ini toh jurang. Ano, jadinya tersantrom tali listrik, ya. Tuh pian sakit parut tertawa. Kayak itu pang bahasa Kalua udah. Kena taka kandangan lain pulang bahasanya anu tute jahan pakai tute pulang anu tute ya tute itu udah sudah tinggal tabuat aja tute anak kamana tute ya aku kan ada tute aja seikong aku tita aja anak awana tute aja napang teh aja ada teh-tehnya kan takaran tahu tuh beteh napang teh aja ndak tihah aja ya nanti tak nawarin tihah aja kupiah susu isah ya itu bang itu keindahan seni bahasa ngarannya alhamdulillah. Nah mananya tadi layau lemah lembut tadi bila kuitan mahiau lembah lembut pun itu on kuitan. Dan tiada berkata-kata kepadanya seperti berkata-kata kepada temannya. Nah, bepandir wan kuitan jangan kayak bepandir lawan kawan. Jangan. Ada beda. Kuitan harus dimuliakan. Dan jangan memanggil dengan namanya. No, dah boleh mah yang kuitan lawan ngaran. Kuitan ngaran isar, sar jamah yau abah. Sadang kakanak. Cuma kadang-kadang abahnya bisa kadang dengar leh pina bebengengan talinga. Bah ja anak kadang dengar. Oh bah kadang dengar pulang. Bah ja anak menyaring seket. Kadang dengar pulang sar ja. Nguleh abahnya. Jangan tuh hai mahayau abahmu lawan ngaran aja orang tuh habari rumpong gigi ini jar mahiyau kuitan lo pina rumpong gigi aja mahiyau ngaran abahmu aja udah boleh ya lah. Nah dan lainnya dari perkataan yang menyenangkan hati mereka bila bepandir tuh lawan nang bagus kayak itu nah baik-baik pandirwan kuitan. Keempat, berbuat baik kepadanya wakhfid lahuma janahadzulli minar rahmah seperti berkhidmah lebih-lebih ketika tua atau sakit mereka. Kuitan lagi garing ditunggui nyate abah guru sakumpul dalam manakib sidin apa ketika mama sidin garing atau kuitan sidin garing sedikit pun beliau kada pernah beranjak kemana-mana. Dia menunggui kuitan. Apanan diparluakan kuitan? Lakas bagarak sidin. Itu adab kita lawan kuitan. Hak kuitan memang dijaga seperti itu. Memberi harta anak nih pulang nih memberi duit, memberi apakah lawan kuitan? Kayak itu. Makanan atau pakaian. Lebih lagi ketika susah mereka. Apalagi tahu pada kuitan tuh susah. Banyaki menolongi sidin. Kuitan kada tapi berduit. Atari duit. Kuitan kada ada babaju hanyar. Tukarakan. Itu adab kita. Nah nyaman tuh duitnya aja bang. Diunjuki. Cuma aja kakanakan abah nih. Bila diunjuki duit bisa habis. Ada jadi nukar baju. Tukarakan abahnya ke paket data. Marah sama duit banyak pakai data ditukar banyak nukar baju udah sawat lagi. Dan hari raya hari raya aja sih den kuitan tuh ditukarakan baju makanan duit diberi. Cuma hari raya haji ini jarang bang orang batukar baju leh nya orang nukar baju tuh rajin hari raya puasa. Bila hari raya puasa tuh kada baju hanyar asa kada hari raya asa kada hari raya padahal ngarannya hari raya tuh laisal aid liman labisal jadid
Innamal 'id liman ta'atuh tazid. Tidaklah hari raya itu orang yang memakai pakaian serba baru, tapi namanya hari raya orang yang taatnya semakin meningkat. Kayak itu ngarannya hari raya, biar ada baju hanyar mun bermaksiat. Baju hanyar tapi kada sembahyang. Hanyar lulus 30 hari puasa. Malamnya hudaham. Isya parai, subuh malandau. Bah, pada lulus ngarannya. Nah, itu ditukarakan kuitan tak. Jangan kuitan tuh hari raya mau ngut di rumah lah. Kita nan jadi anak nih nama ilangi sidin. Jangan kuitan namanya sorangan mau ngut di rumah. Sunyi rumah. Kadada lagi nang kaya bahari rame hari raya gigir bebubukahan di rumah. Da ada lagi nih tuh nakuitan tuh hanya cangang maitehe. Cangang maitehe kataweng, cangang maitehe kalamari. Di sini bahari kakanakan hari raya rame tak kumpulan. Wah ini nya balakian babinian. Kada datangan lagi ke rumah. Jangan kayak itu. Kasihan kuitan kita. Sajauh-jauhnya kita badiam, amun hari raya bulikan ke rumah kuitan. Tujuannya apa? Mahimungi sidin. Balima bisi anak ya kada datang hari raya. Bepala aja sidin. Wah ini mah aja kau haja lihat video call. Kena aja sidin mau aku mati video call juga ikan mandi. Meri muar sidin. Beda dong, beda video call dengan orangnya langsung nan datang beda rasanya. Hari raya tuh kan setahun cuma 2 kali. Hari raya puasa barang mudik ke rumah kuitan. Seekong badiam di Bontang, seekong badiam di Palangka, seekong badiam di Kota Baru, seekong badiam di Loksado. Dalam tuh napa ngarannya ya para kahapaus itu dah sinyal gitu tapi ada lagi. Saya gong berdiam di situ beli mana? Ayo hari raya datangan beteleponan wandang sanak tuh. Kau mudik kah? Aku jadi sekong mudik kuitan di anjir berdiam. Insyaallah aku mudik hari apa kena kau? Aku 2 hari sebelum hari raya datang dah pada umat. Kayak itu orang jadi anak. Datangan rame takumpulan hari itu barang takumpulan tuh ini kade kuitan ungut soranganna mandem kuitan mandem nah mandem bang mandem mikirkan bahari rame anak datangan mandem lagi nya masih di rumah pas sudah nangganalan harau apalagi anak seikungannya kada mudik sakit hati benar itu sakit hati benar kuitan jangan sampai kita kayak itulah. Kemudian mentaati segala perintah dan larangan mereka selama tidak maksiat kepada Allah, wajib kita taat selama tidak maksiat. Tanbih, peringatan, ada 3 amalan berbuat bakti kepada orang tua setelah wafat mereka. Nah, ini mun kuitan sudah meninggal dunia, kayak apa cara kita berbakti lawan siden? Ada 3 ya siden. Pertama, mensolehkan diri dengan rajin menuntut ilmu dan ibadah. Nah, pian nih yatim piatu kalau sudah, artinya abah wan umah sudah meninggal. Kayak apa caranya babaktiwan kuitan? Kuitan ini sudah meninggal di muka sini na berkuburna. Kayak apa caranya? Solehkan diri kita. Jadikan diri kita ini orang baik. Jadikan diri kita ini orang baik. Abah sudah meninggal, jadikan diri kita ini orang baik. Artinya aku cukup dah lagi hidup bahari. Abah ini rancak melihat aku kada baik. Pas abah sudah meninggal, mulai ada kesadaran, aku hendak jadi orang baik. Pintunya orang hendak baik diantaranya tulak ke majelis supaya paham ilmu agama, supaya mengerti hukum. Yaitu pintunya orang hendak baik. Beribadah, berjamaah. Nah itu mensolehkan diri. Ketika kita ini jadi orang baik, secara otomatis kuitan merasakan kebaikan kita di liang lahat sidin. Merasakan langsung. Kita sembahyang, kuitan dapat pahala juga.
Pian ke majelis ini nah. Pian duduk di majelis ini pahala. Tapi tahukah pian ternyata pahala pian itu dinikmati juga oleh mama abah pian yang sudah di alam barzakh. Pahala pian kada berkurang, tapi dengan pian duduk di sini secara otomatis pahala itu mengalir juga lawan sidin. Ayo, itu untungnya. Untungnya kita berbuat baik tuh itu. Secara otomatis langsung pahala itu sampai kepada mama abah kita. Karena awak kita ini apa? Ada juzu kuitan kita. Al-waladu juz'un minal walid. Anak itu satu bahagi daripada kuitan. Di mana datangnya awak kita, mun kada datang di kuitan kita. Jadi bila kita sembahyang, kuitan tuh langsung dapat bahagian. Langsung kada perlu diniat-niatakan, langsung dapat tumun anak kandung. Khusus untuk anak kandung. Mun anak tiri kada awak. Anak tiri mau anak mengirimi itu paksa behususan. Nah, sembahyang sunat ini gasan arwah abah, sembahyang sunat nih gasan arwah umma, kayak itu tuh paksa berniat. Mun anak kandung ini kada berniat kan sampai duduk nang ini aja nabian, abah pian sudah di alam barzah dapat pahala sih den. Ada percaya tak nih sih den? Loko pang kada percaya, maka dedapang orang wadah kita nih kada percaya. Kedua, menziarahi keluarga dan teman-temannya serta memintakan ridho dan halal untuk keduanya. Mailangi keluarga, mailangi kawan-kawan sidin, disambung silaturahmi nang sidin lagi hidup menyambungnya. Di mana ada papatuhan abah, kita datangi ke situ. Kita pulang nama nyambung. Kayak itu orang babak tiwan kuitan dah. Dan membayarkan utang-utang mereka. Mun kuitan ada tahutang dibayariakan. Itu nang pas nang mayit jenazah abah misalnya. Hendak disumbahyangakan kah? Na ulun atas nama anak kandung sidin memintakan ampun maaf dohir batin lawan pian berataan mun abah ulun selama hidup ada tasalah. Kami mohon karidhoan pian dan amun abah ulun ada tahutang lawan buhan pian, maka hutang abah itu ulun nang menjaminakan. Ulun nang menanggungnya. Berarti abah kada tahutang lagi mati tak. Kada bawa hutang, kita nang menjaminnya. Siapa ada merasa abah ulun berhutang lawan buhan pian, berurusannya lawan ulun. Kayak itu aja di anak. Jangan udah tahu napa-napa. Abah mana berhutang, udah tahu urusan aja. Saya abah bayari, jurang abah mau mati, tagih ke dalam situ. Nah, bungol jadi anak kayak itu ngarannya. Ketiga, mendoakan maghfirah, ampunan kepadanya dan bersedekah untuk mereka. Bilanya tiap hari kita doakan Rabbi ghfirli wali walidayya, itu mintakan keampunan ngarannya. Mbah itu bersedekah, rancaki bersedekah, memberi orang wadai, mudahan kuitan dapat sawabnya juga. Menimbai di jalanan wakaf langsung timbai di kaca mobil, nah timbai gasan arwah umma, gasan arwah abah, nah khususan gasan sidin. Rancak nang kayak itu dah. Itu cara kita berbakti kepada orang tua yang sudah meninggal dunia. Itu caranya seperti itu. Alhasil, seorang anak tiada boleh dendam kepada orang tuanya meskipun mereka jahat atau durhaka kepada anak-anaknya. Catatan terakhir itu Jesiden. Sajahat-jahatnya kuitan lawan anak, maka anak tidak boleh jahat kepada orang tuanya. Lo kawai hendak balas dendam. Nang itu tuh bisa faktor perceraian. Karena mama abahnya dibercerai, akhirnya anak kan dibawa oleh seikong kuitan. Entah umpat umahnya atau umpat abahnya. Tapi anak ini tertanam dendam lawan kuitannya. Misalnya anak dibawa oleh mamanya, cuma kada dididik oleh ilmu agama, lawan ilmu agama anaknya nih oleh mamanya. Akhirnya anaknya tuh bisi apa? Baisi dendam lawan abahnya.
Apalagi umahnya membumbui misalnya. Nah, bahaya benar itu. Ingatakan kita jadi anak nih. Mun kadada abah, kadada umah, kadada kita. Biar abah itu indungnya parampok. Biar mama itu indungnya pelacur. Tetap anak wajib berbakti lawan sidin. Atau abah menyakiti lawan anak, menelantarkan lawan anak. Mamanya kayak itu juga menelantarkan lawan anak. Bahkan lagi bahari mamanya ini nang membuang anaknya itu. Dibuang, lagi halus. Sekalinya kisah itu tak buka. Lalu inya tahu itu mama abahku jarnya. Tetap si anak itu jangan dendam lawan kuitan. Jangan dendam. Sekalipun abah tuh jahat. Kayak apa jahatnya mama sampai membuang lagi bayi. Cuma orang melihat. Sidin membuang. Pas anak nih ganal kisah akan orang. Ikam bahari dibuang oleh umamo. Dendamlah si anak nih lawan kuitan. Jangan. Sekalipun sakit di hati. Tetap sebagai anak jangan dendam. Lapah juga kuitan mengandung bahari. Memang gawian sidin jahat. Tapi kejahatan sidin itu urusan sidin lawan Allah. Anak tetap wajib berbakti kepada orang tua. Jangan sampai dendam kepada orang tua. Nah, itulah pembahasan kita tentang hak-hak orang tua kepada anaknya. Nah, kaidah selanjutnya pasal kelima pada hukuk atau hak-hak anak-anak. Pulang. Dan situ dulu. Insyaallah kita sambung pada pengajian setengah bulan akan datang. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan Allah berikan kita panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu salihin salihat. Mudahan kita berataan banyak berduit, nang halal, nang berberkat, kawa bahaji, kawa ba umroh. Mudahan kita dijadikan Allah sebagai manusia nang pamurah, wafat husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab. ببركة النبي وأهل بيته وبحرمة هذا المجلس المبارك على تلك النية وإلى حضرة النبي الفاتحة.